Morgu lobi brada nanga sisa. Srefidensi dei ini Sranan. Na ini a yari 1975. Masra, a lobi fu yu na fu tego. No poti a wroko fu yu anu na wan sei. Srefidensi dei na ini Sranan, ini a yari 1975. Masra, a lobi fu yu na fu tego. No poti a wroko fu yu anu na wan sei. Psalm singi 138, vers 8. A leri wortu. Di Yesus kon de leki fa a mus de, a tron a wan di o ferlusu ala sma fu tego di du en wani. Di Yesus kon de leki fa a mus de, a tron a wan di o ferlusu ala sma fu tego di du en wani. Hebreusma 5, vers 9. A singi: Mi Yesus, mi bun Masra, a lobi wi so krin. A kari wi so switi, wi kon toch mi pikin. Wi di wi yere dati, wi opo go na en. A brasa wi, a busi, a gi wi switi nen. Fu tru na wan bun Masra, wan lobi helpiman. Na en mi gi mi abra, na en mi wani tan. Wan blesi dei, mi lobi brada nanga sisa. Blesi.